Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi bái, aijja Amerikar mazé hálot ókkol soler, inor babot kessú hoiyum. Zin Donald Trump in zin nizoré nize beci dhoóñr buzér, beci fattara ze ókkol gorér, inor zoriya ehón nizor decór mazé hálot hóraf óiye, onora hoi faro. Toi bái, ze Amerikaye oinno decór mazé endilla ham ókkol goráito, oin dóraito oinno decór mazé, ei Amerikar nizor decór mazé oin dórer. Kiyólla, kintu nifai no zaner, kiyólla no zaner dóille sirif Amerikaye oinno decór mazé oin dórai de din cíkke de, oin dórai de din cíkke de, nifa din no cíkke. Ótolla aijja Amerikaye yó nizor decór mazé to oin dóijje, nifai no zaner bái. Amerikaye dórai de din, sirif dórai de din loi itihas asé de, nifai din loi itihas honó mikká nai. Ótolla ehón Amerikar mazé zoler din ehón nifai no fare bái. Toi bái, in kiyólla de ken, in onora fura video hoiyum, kiba kiyólla bóli manúic ókkol in protest ókkol gorér de, endilla hotornak gorí, ar 17 ókkol illa protest gorér de manúic ókkol giraftar gorí félaiye already Amerikar ki ókkole, illa security ókkole. Te ki hálot mamala ken óiye de onora fura saf hoiyum, onora kessú agottú video dahá felaiyum, yar bade kiyólla endilla mamala soler inor babot hoiyum. Ze Amerikaye oinno decór mazé endilla sorkaror bodolibolla bóli manúic ókkolor thiañ hábai hábai zeéne fare en gorí gorí ki goittó, endilla dhobar ókkol diya baite, ei Amerikar mazé aijja manúic ókkol neile dhobar de inor thiañ hone diye de né, onora só. Ze Amerikaye nizor decór thiañ urai urai nizor power estemal gorí óre, nizor power, nizor control fura decór mazé, fura duniyar mazé rakíbolla bóli óre, illa nizor opposite zin sorkar ókkol asé, inor thiañ di di óre illa ki ókkol gorí, dhoóñr dhoóñr protest ókkol gorí gorí ki goittó, mane illa beca beci gari ókkol luksan goittó, illa furan goittó, mane zindilla zindilla zulum ókkol mani gorá foittó dec ókkolore gorib goríbolla bóli óre, illa nizor mon mozin, monor issa leader ókkolore thiya gorái dibolla bóli óre, zindilla protest ókkol goráito, endilla beca beci luksan ókkol óito. Onora to hoi faro gari furai di felaito, endilla manúic ókkol mara za házar házar, beca beci luksan ókkol óito. Endilla luksan ehón Amerikar mazé ór, onora nize sóge só. Te protest goré endilla guccár mazé aigiyói de protest goré de manúic ókkole bilkul rakí no farer. Onora fura detail ki hoiyum, hoiyum, in kiyólla ódde, in kiyólla hone endilla házoriya ódde mamala in bekkún kiyólla ódde onora fura sab detail hoiyum. Tobe ei protest ókkol inore rakí no farer bilkul. Endilla ítara guccá loi protest ókkol goré de, ítara to Amerikar sorkar ókkolottún mane ki ókkol security ókkolottún ottu helicopter loi de ítarare rukíbolla bóli kucíc gorí dilla video asé. Toi bái, yián loi saf gorí dahá zar Amerikar mazé protest zibá asé beci hótara óiye, kintu tank ókkol nela dilla de video ókkol dahá giyé bái, lok fa giyé, ítarare tank ki ókkol protest goré de manúic ókkol inore rukíbolla endilla guccá gorí kiyólla goré de. Onora yián buzáibolla añí fura furi kucíc goijjum, video ma onora fura saf hámaká buzí faribá, fura video detail añí hoi dim, fúno dóilla onora. Toi bái, zin Amerikar mazé hálot ókkol in soler, protest ókkol soler, beca beci hótornak protest ókkol soler, zin security force ókkol asé, tarar uore de hamla gorer, endilla protest ókkol soler. Hás gorí protest zin soler, ei video in saá zaile beci side bái Mexicor manúic beca beci dahá za. Kiyólla hoilé Mexicor manúic kiyólla beca beci dahá za. Ere beci manúic bái zin border cross gorí gorí de asé, ere bútore beci óile Mexicor manúic. Ar enda visa zin kini kini thiañ foicá hóssa gorí goille, ín óilde Mexicor manúic beci. Kiyólla hoilé Amerika loi Mexico loi beca beci dhake de yián olla bóli. Ótolla bóli Mexicor manúic beca beci. Toi bái, foila cúrut onora border beca beci manúic illa Mexicor border loi protest gorí dilla asé, beca beci lok faiba onora. Toi kiyólla hoilé onora hoi de beca beci de yián olla bóli. Toi bái, endilla foila cúruttún Donald Trump president boni mottor illa zin manúic border cross gorí goille, border cross gorí goille to manúic ókkol zun asé bái, une na mesal border cross goijje, zinor zoriya Amerikar mazé luksan ór. Mesal tor ítara ossa ossa dama ham goríbo. Ar ítara hono visa sára goille sai, ítara to hono hóssa nai. Ítara goille ze mone hoi en gorer Amerikar mazé, zinor zoriya Amerikattú hono kessú faida no ór. Toi ín na border cross gorí goille, ín zar zar decót zar zar fagrai diye. Illa Mexicor beca beci manúic ókkol illa accíl, zinore Mexicor mazé fóñsai di félaiye. Kintu yián ekkán kanun hísabe ham hísabe dóra giyé. Kintu illa hono endilla manúic ekku fúañti endilla border cross goillé endilla ki goré no za. Yar age sorkar zin president ókkol asé, Biden accíl yar age, endilla aró beca beci president no mane ítara endilla ham no goré. Kintu Donald Trump yar age endilla no goré, kintu ehón endilla goijjé. Toi goillé to. Yar baade yó, yián to furai giyé hotá. Zin border cross gorí goille, unore nelai diye thík asé. Zun visa loi ere goille, manúic unore zeto man nelai dibolla bóli Amerikar illa ki asé, parliament or mazé bill pass goríbolla bóli kucíc gorer. Amerikar parliament or mazé. Hondilla bil, zun ma endilla visa kini kiniyóre, passport kini kiniyóre, la green card zin asé Amerikar, íin tiañ hóssa gorí gorí, lak tiañ hóssa gorí gorí kini kiniyóre, lak lak dólar ókkol hóssa gorí gorí zin kinné de manúic ókkol asé visa green. Ítarare decóttu nelai di félaibolla bóli zetór mazé bil aner parliamentor mazé. Tó báin, beci hótorar hotá yián. Kiyólla hoilé ze maincé báin lak lak kuthi kuthi tiañ hóssa gorí Amerikar green card loi loi Amerikar mazé ham gorér táikke, buzó né báin, ítarare nelai dibolla bóli kucíc gorér. Tó báin, ítarare nelai dile ki óibo de Amerikar faida? Amerikar faida óibo de ki, ítarare nelai dile mottor báin, ítara abar e duniyat tún tiañ hóssa gorí gúlibolla bóli kucíc goríbo, tiañ ún loiyóre faida tulito sádde. Onora hotá buzí faijjó né? Hon faida? Ítara abar gúlibolla bóli kucíc goríbo. Toi ki óibo? Amerikattú uggúa alok faida óibo. Yá zun asé únore zodi nelai di félai dile. Kintu onora báfo, Amerikar mazé zun edún edún tiañ hóssa gorí goillé de manúic ókkol asé, ún saibo né honotte abar wafes Amerikattú neli zaibolla. Ar endilla manúic ki hom óibo né báin? Amerikar mazé hoddún manúic óibo? Baár decóttun, Yurop decóttun, haziya Canadattun. Zin ki asé, border cross gorí goillé de asé, intu tura mura manúic in Mexico re intu border cross gorí goillé de. Mesalottu re Indiar manúic uddú asé, Mexico ttu border cross gorí re, hoçé goillé de Pakistanottun uddú asé. Toi ínara nelai diye, toi yián faribo, yián uggúa mesal. Border cross gorí goillé de yián lobé nelai di félai, zar decór mazé taré taré fathai di félai, Indiar mazé illa 100, 200, 300 zodi fathai diye de asé. Illa ki loiyóre, plane loi aní aní gosái diye goi, zar decór mazé tar decót, tar decót. Ún to border cross gorí loiyóre félai. Toi báin, lak tiañ hóssa gorí gorí zun giyé visa lla. Visa lla, visa loi loiyóre Amerikar embassy ttu. Buzó né báin? Toi ínore nelai dibolla bil anor bóli hoilé yián beci hótora. Toi báin, hás gorí Mexicor ún beci kiyólla hoilé toi Mexicor manúic beci eçé. Hono Mexicor manúic beci yián mane hono oinno decót nai de yián no, oinno decót ó asé, hom eri mane beca beci cótor mazé mesalottu re 60% Mexicor, 48% oinno decór manúic ókkol asé endilla aribo. Ótolla bóli ore báin manúic ókkol ún ar guccá tái no fari ore, e Donald Trump or hélaf in protest ókkol nelai. Hás gorí Donald Trump beca beci dhoóñr dhoóñr ham ókkol goijjé báin, onora hoi faro. Endilla zin códori gorí de dec ókkol asé, inore ek lombor mazé ítarare ki gorí di félai, tariff lagai di félai. Buzó né báin? Endilla endilla ham ókkol goijjé, zinor zoriya Amerikar kompani ókkolottu házir beca beci luksan óiye, manúic ókkolottu honókkan jinis kinte beci moóng ói giyói, kiyólla hoilé tax lagai di félai de yiánolla bóli. Mesalottu re, endilla ki asé? Bangladecóttu mesal uggúa gonzi zodi Amerikar mazé 100 tiañ di besé de óile, íbar mazé tor mazé báin 50 tiañ tax lagai di félai Amerikaye, íbar gonzi 150 tiañ óiye. Mesalottu re Amerikar mazé yar age thaim mazé uggúa maincé 100 tiañ di gonzi kine de óile, íba hotiya 100 tiañ kina fadde óile, ehón hotiya 130 tiañ faraiyé. Kiyólla hoilé onora hoi faro, endilla Bangladecór uore 34% lóti ki lagai diye, tax lagai diye, 34%. Endilla 34% tax íba hoçé bari giyói, hoçé dam mazé bari giyói. Ótolla bóli Amerikar maincóttu zune 100 tiañ di gonzi íba kini faitto, endilla tax or zoriya 134 tiañ bari giyói. Toi ítarattu kinte honókkan jinis ói giyói, moóng ói giyói. Endilla beca beci manúic ókkolore endilla job ottu nelai diye de onora lok faiyó. Donald Trump e nize baze nize decór office endilla dhoóñr dhoóñr job ókkol asé de, CIA job asé endilla dhoóñr dhoóñr. Endilla job ottún házar házar manúic ókkol nelai diye, job ottún manúic nelai di félar. Tax barai donor zoriya maincóttu zin kina forer, ín moóng ói zargói. Endilla ham goitté goitté, endilla ham to goitté goitté manúic ókkol zin asé, ín to hétiyo ki ói giyói, ocánti ói giyói. E thaim or mazé de aró zin green card ókkol kini kini goillé de, visa kini kini, passport banai banai goillé de, manúic únore nelai dibolla bóli Amerikaye báfedde óile, bil anedde óile, bil íba bade fas ódde óile, mesalottu re kuilla parliament or mazé bil íba tulle, bil íba zodi fas ói giyói de óile ar honó mata no forer. Manúic bekkún ki asté gorí, asté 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 bekkún hoçé di félaibo de. Visa ola manúic, green card ola manúic, zin lak tiañ, kurul tiañ hóssa gorí gorí táker, manúic únore nelai di félaibolla bóli zodi bil aner, ínor hélaf. Ei ki goijjé de manúic ókkol? Í protest gorédde sirif kiyór hélaf báin? Ei zibá bil aner ar bil íba fas no óibolla bóli. Bil íba zodi fas ódde óile manúic únottu Amerikar mazé tákibar honó ki nái. Ar honó ham nái, tákiyóre táki no faribó. Kiyólla bil fas ói giyé mani razi robbat gorí de tuáñra Amerikar mazé bil íba kanun boni zaibói goi, kanunor hélaf honó ar honikka zai no faribó. Tóile kanun íba banai no faitte. Kanun íba kuthor mazé, sorry, kuthor tomar. Íba parliament or mazé kanun íba fas no goríbar agottú zodi ki gorí félai faredde óile, endilla manúic ókkole endilla horotal gorí zodi bil íba zodi fas no gorí faredde óile, bil íba zodi kuthot ain, endilla parliament ottu zodi reject gorí di féladde óile, mesalottu re manúic ókkolor safot aiyóre, manúic ókkolor zin ki ókkol goré, protest ókkol goré, ítara safot ai zodi ki goredde óile, endilla ei bil íbare zodi ki goredde óile, mane cancel gorí zodi óile, Donald Trump or bil íbare, íba Donald Trump ane de direct. Bil íbare zodi ki goredde óile, cancel goredde óile, etún ma ki óibo? Étunor mazé manúic ókkol zibún visa loiyóre goille, green card loi, dún dún luk, kuthi tiya hóssa gorí, lak tiya hóssa gorí, card loiyóre endilla visa loi goille manúic ókkol un tái faribó, bili ba pass no dóile. Te bili ba pass no óibolla buli in bekkín soler de. Onora hotá buzí faijjó né, ze passport loi, green card loi táikke de manúic ókkol asé, ítara bili bare sirif pass no óibolla buli ki gorer de, ei Amerikar mazé furafuri protest ókkol in gorer de. Tobe Amerikar president Donald Trump ite endilla goddar de, endilla goddari gorer de, bill ibare cancel no óibolla buli furafuri kucíc gorer, bill iba pass goríbolla buli kucíc gorer. Toi yián keéngori ót fai onora bafo. Ei protest gorer de manúic une ziyán sar zodi bái, yián no gorí zodi manúic inore uñsibálla buli 2000, 5000 endilla zodi security force ókkol, police ókkol zodi ki gorer de uñsibálla de dóile, uottú helicopter de dóile uñsibálla buli tank ókkol de nelai dide asé Amerikar mazé tank gari. Protest ókkol inore uñsibálla buli muúntu tank gari tíyai tákibolla buli uottú tank gari nelai de. Toi bái yián mutabek buzá zadde Amerikar Donald Trump ziba asé ite goddari gorer de. Noile eduggún manúic edin hótora gorí security force ókkolor uore hamla gorer de laddo video onora lok fai. Tobe edin gorí baade yó Donald Trump or torfóttu security force ókkol barai der, tank nelai der, helicopter nelai der, toó bill ibare cancel no óibolla buli ore, mane protest zin asé, zodi ki gorí félai dóile bái, nizam marai félai dóile bill iba pass gorí félai faribó. Yián Donald Trump e bill iba pass goríbolla buli mane ei manúic ókkol zin visa loi asé, ítarare nelai di félaibolla buli furafuri kucíc ókkol gorer. Kintu manúic ókkole furafuri kucíc ókkol aijjó foijjonto gorat asé, security force or uore hamla gorer, toó bill iba pass no ók. Donald Trump e kucíc gorer de bill iba pass ók, manúic ókkole protest gorí kucíc gorer de bill iba pass no ók. Bill iba pass ók dóile mottor zun onora hoiyé de manúic ókkol asé, endilla passport loiyóre, endilla green card loiyóre de Amerikar mazé táker, unottú tákibar honó sáiddo ar nái. Ótolla buli ítara zane fare, zane dile ítara hamla gorer. Ei hamla inor mazé beca beci manúic ókkol gail ódde asé, robot bullet ókkol marer. Endilla zin ki asé, gas ókkol asé, ino marer, ino zoriya manúic ókkol gail, ar 100 uore lóti manúic ókkol giraftar gorí félai already, zin ki gorer, protest gorer de dóri dóri manúic ókkol. Endilla manúic ókkolor uore, endilla security force ókkolor uore hamla gorer de manúic ókkol. Endilla duk, endilla ocánti gorí beca beci jozba loiyóre bái protest ókkol gorer. Tara dil fari giyé de bái eno. Kiyólla edin hóssa gorí táki baade Amerikar mazé, yá baade Amerikattú neli zaga fore dóile, yián ar bordac no óiye de ítarattú. Ítara endilla gorí duk, beci duk gorí, beci jozba loiyóre ki gorer, zedin luksan gorí fare, edin luksan gorí ítara ki gorer, endilla gari ókkol fura gorí diye, endilla security, beca beci security force ókkolor garir uore hamla gorí diye, ítara ki ókkol gorer, protest ókkol ibare beci ocánti gorí diye, protest ibá gorer, zene bill pass no, yiánolla buli gorer. Te bái aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te onora fursa buzí faibo buli acá gorí, házir bái Middle East or babote aró area r babote zin asé. Toi inor babote alhamdulillah, Allah zodi ki gore dóile, basai raké dóile, inshallah, hailla beci detail loi hoiyum. Te bái hás gorí beca beci halot hóraf óiye Iran edde. So, Israel ar Amerika tarar dormiyan mazé kiyólla hoile Amerika loi Iran loi ziba nuclear deal asé, iba hóraf ói giyé, hóraf ónor zoriya ehón Israel edde ehón Iran duni dece full scale or uore aigiyói jong goríbolla buli, hamla goríbolla buli, ek dece ar decor uore hamla goríbolla full scale loi aigiyói. Ótolla buli ze honó time ot hamla gorí fare, ótolla buli añí report ókkol dola goijjum, aijja hailla Allah basai rakílo, cúndor gorí onora muúntu rakím, onora entezar. Tobe ei video gán onora share gorí, subscribe gorí, channel ore support gorí zaiba, ar video gán support gorí zaiba, beci kóm comment gorí hoi zaiba. Te inshallah, aijja hailla ar endilla Middle East or video hámaká tulim. Mousumor halot bála ódde. Te onora ibar ei video gán ze banai félaiyi, onora sór ei video gán support gorí zaiba. Aijjar hóbor eddúr.